Передаю всем пламенный привет из Кабардино-Балкарской республики, городского округа Нальчик. Я ученица первого класса гимназии номер 29 Османова Дарина. Отрывок из романа Евгений Онегин в своем родном кабардино-черкесском языке. Гъатхэ нэбзийхэм къагъэткӏуауэ бгыщхьэ гъунэхухэм уэс телъар псыхьэлыгъуэшхуэу къохъу утхъуауэ, мэкъупӏи тафи щэцӏ зыщӏар щӏыуэпс псыпцӏэ жыжьэпӏэшхуэнэу гъэм и пщэдджыжьым щогуфӏыкӏ. Мэлыд уэгу нэщӏыр щӏыху фӏыцӏафэу, щхъуантӏафэу мэзыр йоувыкӏ. Я губгъуэтыхьыр къахьыжыну шэхунэм жьэхэр долъэтыкӏ. Мэгъуж лыдыжу ӏэузинэр, хъупӏэшхуэр ӏэщым ирахъукӏ. Гъатхэпэ дахэм, жэщ зэгъэжым къреш уэрэдыр пцӏащхъуэ цӏыкӏум.